Kardom, Karbi, Arat Kasinghon Arat, Lapen ke Adivasi, Lapen Kilonjia, Okomia, Kadove, Lapen tribes atun an, Kadoye Panta Kardom Pila. Jerso ilitum mathapang ching ng kok lapen, kaningye dun tape prap ng kok atike lahelo, je atumi het, Arkom nilibang abedet dako, nilihaham ren sidu, atumi dikpen amasi, ako pinitan niliha, donghap sidu, amat dak dipu ke plan alam nilipuan arjudun long o sita non apiar julong lo, hukum sing teron apan alang lihem, atumi adak warkom. Damamat, komani gunda tung usi pulau, BJP an amunin atung pulau kepu, alang itung teng damaret cok damaret tur damaret pusipu, ingat bangge arbak het ot het amar kapitur pusipu, la neli la solam arjulong sining oi ulo, la pen terak me hoi itum adet nang icudet dia tu mangge bongo senatu, la pen Bihar senatu, sita kasi cok Karbi tu manggo. Labang itung terak memila. Dan nili ka tuning rike la ko hello. BJP tung claim lo bangga jakong do pot police government anta chief minister hala tumelong si do pot bongo sena la pen Bihar sena la pen kece RSS tum alang li tumelong si do pot alang li tunggel lai wi claim bereta undet la. Mesen lo po bang ali chok det lo po bang ali seta claim bereta claim det lo alang itu mangge. Setan nili ka choning ri kang tungge. APHLC a supporter kami, BJP tame, Congress tame, ba ka pre ka party atum si tame. Ilitum la puson kasi chok kasi theng abang ke, bang kasi pe pu la bang ke ilitum claim clear nanggi pusi nili. Ka choning ri. Athema la itum apranda ke putang lo. Ningkan ingkoy ba aprang. Ilitum kacini ne pedajok komatsi la ke klema arlupen komatsi ki chut dunso ma labang chini ne de pedajok. Bongo senatu CPIML puche krongsi. Karbi atum hiyan ang bong paye chok paye theng lo. Ahemarit me paye kay lo paye chu paye that lo. Therak me pik lo. Kehang ke ilitum autonomous state si kehang amat alo nanggi pinangi tungge India government atum lapen Assam government ta chikroy do nangji la son alam setaka chi chok tungge Karbi atum manggong thang kali dia atum chini dun de pin atum ta prandam dun lo lapot la son akam ke ilitum aku cheng nang nelo usin neli ka doi bhandan choning ri lo amuni tum komatum lo ne bang neli chini pe me de lo neli tum chini pe me de lo seta la sona kam ke claim bangge ka chi choka ye pe thing bangke a hemarit ke je pe phoda la sona bangge ilitum claim le dia nangi pusi nili kado e phanta choning ri lo ilitum autonomous state si ga hang lo ek hai ke je pe jobji elong le ke je pe jobji elong ri ke je pe jobji phan si ilitum ke claim lo kado ve ta claim hur lo ajaha tum ke lage claim pe me thik thik lo ajaha tum ke claim kabor I atum sai se lo la potsi ilitum anbong ke chok che thing thedet nangji violence account claim thedet nangi pusi nili kado ve tum phanta ening aklong pen choning ri la kardom